Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma ara d-yawin ɣef umaynut i d-yellan ass-akini daki di Tizi Wezzu, deg uxxam n la JSK, imi ixṣimen Crif Mellal neɣ le conseil d'administration ajdid i d-innulfan ass n 21 meɣres 2021, wwin-d ass-akini le registre de commerce modifié, anda ismawen n Yazid Yarican d aselway n la JSK, ad ikkan-d ar tama-s diɣenni wiyaḍ, les membres nniḍen, ɣef wayakini i f ara d-nawi di tewriqt-agi Beddemma. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi fell-as yiwet yiwet. Akka, di tṣebḥit n wass-akini n 7 cutamber 2021, tarbaɛt n Yazid Yarican, le nouveau conseil d'administration n la JSK, ssawḍen wwin-d le registre de commerce modifié n la SSPA JSK, akka i d-tettwalim dakini, ssufɣen-t-id ass-akini. Yeffeɣ-d akkit di les réseaux sociaux, akka tettwalim, مستخرج السجل التجاري معدل شخص معنوي, akka i d-tettwalim. Deg-s ttbinen-d yismawen n wid yellan ɣef lmumattilun neɣ les représentants ccerɛiyun, akka d-yekteb, les représentants légitimes. Ketben dinna Ben Abderrahman Nassim, d anemhal amatu, directeur général, sin ɣer-s Yazid Yarican, Yazid neɣ Ɛmer Yazid Yarican, netta d président du conseil d'administration, Azlef Malik, netta il est membre, Bouzid Abdallah, netta diɣenni c'est un membre, rnu-yas Ali Azwaw Rachid, netta diɣenni il est membre, neɣ d aɛeggal, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, u diɣenni le CSA, le CSA, ur yesɛi ara isem, ur yesɛi ara, mais teẓram aniwa wakini, bien sûr, d, amek i s-qqaren, d Ǧaɛfar Ayt Mulud, d netta i yettmettilen le CSA, akken teẓram, votin fell-as di CSA di novembre 2020. Umbeɛd Sami Idres, akken teẓram, tfuk la période-ines, neɣ tin imi qqaren lɛuhda. Donc tfuk, normalement, d netta i yuɣalen ar le conseil d'administration i yellan uqbel. Taggara, llan-d iɣeblan, yella-d lxilaf gar-as akked terbaɛt n Crif Mellal, ur yekcim ara, taggara, ur yekcim ara i le conseil d'administration, d ayen i yewwin umbeɛd les actionnaires provoquer-d une assemblée générale, anda i d-xeyyren un nouveau conseil d'administration. Donc, voilà, donc tura akkagi i teqqel, ass-akini yeffeɣ-d officiellement le registre de commerce modifié, akka tettwalim dakini, yettwastenya sɣur Mass Cellul, le directeur du CNRC, donc régional dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Ad nuɣal mbeɛd ad nawi awal fell-as, xaṭer Racid Azwaw yewwi-d awal fell-as. Donc voilà, Le registre de commerce yeffeɣ-d s yisem n Yarican, donc tura la SSPA, la JSK, légalement, s lekwaɣeḍ akkenni, d Yazid Yarican i d aselway n la JSK, Crif Mellal dayen tfuk lɛuhda-ines, netta ad yeqqim toujours comme actionnaire, parce que c'est qui actionnaire gar les autres actionnaires i yellan n la JSK. Donc d wakini i d-yellan, d waki d l'acte 1. Sakini, ma nezmer ad t-id-nini akka, l'acte 1, la journée akini, donc d le registre de commerce akini, fi d-wala dur fell-as akkit d winnat di Facebook, ayennat, tella yiwet n taɣect n, amek, ay ttmeslayen, t-id-iḍekker Rebbi di lxir, t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, yettɣenni yiwet n taɣect anda s-yeqqar: "Ayen d-tenniḍ nenna-t a winnat." Ẓriɣ ma tessnem-tt neɣ xaṭi. Donc, officiellement, tura, le président du conseil d'administration ajdid n la JSK, d Mass Yazid Yarican. Normalement, ad yaweḍ ass n lexmis akini, umbeɛd ad ixdem une conférence de presse ass n ssebt, umbeɛd ad bdun leqdic akken t-id-nnan, ad bdun leqdic ass n lḥedd. Dɣa akken d-yeffeɣ kan wayakini, umbeɛd yella-d un point de presse daki di Tizi Wezzu ɣef wayakini, anda ar tama n Ǧaɛfer Ayt Mulud, yella-d dima Racid Azwaw, membre actif conseil d'administration. Donc wwin-d un point de presse anda d-hedren ɣef tamezwarut, xebbren-d ɣef l'obtention akini le registre de commerce modifié, anda dɣa imi d-nenna ɣef le directeur du CNRC, yenna-d Mass Racid Azwaw, yenna-d aṭas i t-yekritikin di Facebook, yenna-d ur ilaq ara, yenna-d ur ilaq ara, yenna-d ay axaṭer d argaz ixeddmen lxedma-s dans la légalité, newwi lekwaɣeḍ, ils sont complets, yefka-yaɣ-d le registre de commerce-nneɣ mebla iɣeblan. Donc voilà, yewwi-d, donc yerra-yas tajmilt, yenna-yak ur ilaq ara imdanen ad ttawin akka lhedra ɣef temsalt am takini. Yewwi-d diɣenni, wwin-d awal Mass Azwaw, dɣa yenna-d ɣef ayen yeɛnan Nassim Ben Abderrahman, am netta am Ayt Mulud, le point de presse akini, nnan-d Nassim Ben Abderrahman yedda-d di le registre akini de commerce modifié en tant que directeur général, yenna-d ay xaṭer nettafeq fell-as, imi nexdem le conseil des actionnaires, imi xedmen les actionnaires anda 11 ɣef 15 nnejmaɛen, akken teẓram, ass n 21 meɣres iɛeddan, yenna-d ǧǧan-t netta ad ikemmel arma tfuk la saison. Donc d acu, yenna-d tura tfuk la saison, ulac wi yesɛan lḥeqq, tura imi d-yeffeɣ akkagi le registre de commerce, ulac wi yesɛan lḥeqq ad yestenyi menɣir Yazid Yarican, arma yewweḍ-d Yazid Yarican, umbeɛd d netta ara ixedmen, ara yedistribuyen les rôles. Voilà. Donc la conférence de, xebbren diɣenni dɣa Yazid Yarican ad ixdem une conférence de presse ass n ssebt. L'entrée en fonction, donc ad d-tili ass n lḥedd. Di les questions imi steqsan ineɣmasen, nnan-as amek ara tkecmem ɣer le siège n la JSK, sachant que il y a des frictions ɣef wid yeṭṭfen akka tura le siège n la JSK. Visiblement, i les réponses-nsen, nnan-ak ad nekcem, ad d-naf ṭṭariqa amek ara kecmen, ils veulent éviter la confrontation, u dɣa ɣef wayakini gren-d tiɣri i les supporters akken ad qqimen calme, ad ǧǧen tilufa ad ɛeddint akken iwata. Di tama-s Mass Ayt Mulud, dɣa ma qqleɣ-d ɣer la conférence de presse akini, ad sekreɣ kan tteswira-yakini, ça parle d'elle-même, deffir iqerray n yimḍebbren akkenni, am akken d tajmilt i rran i Mass Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, deffir yella le symbole la JSK akked Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi. Donc, Mass Ayt Mulud yesmekta-d amkan le CSA di la JSK, yenna-d belli le CSA amkan-is d ameqqran di la JSK, yenna-d le CSA d netta i d le protecteur de la JSK. Voilà, yenna-d d'ailleurs le CSA ines le siège de la JSK actuellement, ines le cercle de la JSK, yenna-d jusqu'à présent ǧǧan-t i la SSPA, axaṭer ur bɣan ara ad walin la JSK ad d-tegri deg ubrid. Donc le CSA yenna-d normalement diɣen ilaq ad s-id-kecmen yidrimen ɣef le logo-nni qui est utilisé, akken xeddmen tirebbuyaɛ nniḍen, ttxelliṣen jusqu'à 4 milliards par année. Yenna-d normalement 50% les dépenses, le CSA ɣef les activités sportives ara t-chapeauter, yenna-d normalement d la SSPA ara ten-yettxelliṣen, yenna-d mais jusqu'à présent ulac, ur d-yeḍher ara wayakini. Yessaweḍ yenna-d même ḍemɛen la subvention i d-ikeččmen la JSK, comme tinna, mebla ma yuder-d l'APW, yenna-d ḍemɛen ad as-awin ɣer la SSPA, yenna-ak akini ur ilaq ara. Donc le CSA yenna-d yesɛa amkan ameqqran, donc voilà. Di tama-s, Mass Azwaw yenna-d belli à partir uzekka ad yerzu akk les instances, anda ten-ixebber s nouveau registre de commerce modifié, ad ten-ixebber belli il y a une évolution la JSK. Tura, wid yettmettilen la JSK d wid i d-iddan di le registre de commerce akini modifié. Yenna-d diɣen yiwen wawal ara yesferḥen les facebookistes, ladɣa wid yesɛan iɣeblan s les plaintes i d-yellan fell-asen. Yenna-d belli nekkni ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, bien sûr, bac pour retirer toutes les plaintes contre les pages Facebook. Voilà. Steqsan les journalistes ɣef les recrutements, amek l'évolution, yenna-ak ad ilin les recrutements, d acu, yenna-d mačči d lweqt ideg ara d-nehder ɣef temsalt-akini. Voilà la conférence de presse, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, tzemrem ad tebɛem la chaîne Lheddaf TV, wwin-d pratiquement, bon, il y a des passages balak ur ten-id-sɛeddan ara, il y a grosso modo wwin-d akkit ɣef aṭas n temsal di la conférence de presse akini n Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud akked Racid Azwaw. Di tama-s, ayen yeɛnan la JSK, ayen nniḍen, d imahat d ass-akini ad yili yewweḍ-d, akka d-yettbin di tteswira-yakini, wala la page Facebook officielle la JSK, donc Henri Stambouli, asleɣmay ajdid i d-tewwi la direction iɛeddan la JSK, donc yewweḍ-d d Kamal Ɛebdeslam i t-isteqblen di unafag, neɣ i unafag n l'aéroport n Lezzayer tamaneɣt, akka t-id-twalam di tteswira-yakini. Voilà. Tura amek ara tivuli, ur neẓra ara l'évolution, d acu diɣen i d-yenna lqanun, amek ma yella tella-d une contestation i tama n la direction taqdimt, mais tura légalement, le conseil d'administration n Yazid Yarican d netta i d le nouveau, donc, dirigeant n la JSK. Tura akkagi, toute décision ilaq ad tili conforme i la direction akini, mulac légalement, ma yella win ara ixedmen ayen qqaren-as, il y a sorte d'usurpation d'identité. C'est pour ça, ilaq kul yiwen ad yeqqim di le rôle-ines, umbeɛd yiwen ma iruḥ-as lḥeqq-is, am la direction iɛeddan, ma iruḥ-as lḥeqq-is, bien sûr, ad tcetki. Yella diɣenni, yewwi-d awal diɣenni Racid Azwaw, yenna-d belli l'avocate ad theggi un dossier bac ad teṭleb l'audit, leḥsabat akkit n terbaɛt n la JSK, i yeɛnan le conseil d'administration akini i iɛeddan, lmeɛna-s di 2018 alamma 2021. Voilà, globalement, la conférence de presse d acu i d-wwin, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ l'essentiel bac ad teẓrem, llan wid ur yettwalin ara balak, ur yettwalin ara balak la Daf TV neɣ les chaînes nniḍen. Nekkni ad wen-id-nawi, ad ken-id-nxebber l'essentiel. Wwiɣ-awen-id l'essentiel, bien sûr. Bɣiɣ kan imahat ad d-teslem d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud ɣef temsalt n le CSA u diɣenni, amek i s-qqaren, l'obtention akini du registre de commerce akini, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud. Comme vous l'avez constaté, nous avons aujourd'hui le registre de commerce en notre possession, en bonne et due forme. D'accord ? Nous avons le registre de commerce en notre possession. Comme vous le voyez, vous pouvez venir le consulter, vous voyez. Donc, nous l'avons récupéré aujourd'hui, ce matin. Comme nous l'avons promis déjà à nos supporters dès notre installation au niveau du CSA, où on a été élu d'une manière légale à l'Assemblée générale, et je profite de l'occasion pour remercier tous les membres de l'Assemblée, que ce soit les démocrates, mais aussi les démocrates, tout le monde, c'est la démocratie. Je crois que le dernier de l'Assemblée, c'est que voilà. Donc, ensuite, on a été élu. Donc, il faut le temps qu'il faut parce qu'il y a des procédures administratives pour l'acheminement de le circuit des dossiers. Donc, الحمد لله, nous avons obtenu notre agrément. Nous sommes le CSA. Je représente, je suis le premier responsable du CSA. Donc, actionnaire majoritaire au niveau de la société. Donc, nous avons respecté toutes les démarches administratives, toutes les procédures judiciaires. الحمد لله, nous avons obtenu notre registre en bonne et due forme. Cela prouve que nous sommes respectueux des lois de la République, respectueux des procédures judiciaires, respectueux des procédures administratives. On fera le travail. Soudainement, le jour de notre élection, le jour où nous avons organisé l'Assemblée générale des actionnaires, avec 21 ans, à partir de ce jour-là, parce que l'Assemblée générale des actionnaires, il y avait 11 actionnaires sur 15. Alors, plus le commissaire aux comptes de l'association qui était présent. D'accord ? Ensuite, le code de commerce, parce que la société, elle est régie par le code de commerce. La société doit travailler selon les statuts. Nous avons constaté beaucoup d'irrégularités de statut. Beaucoup d'irrégularités. Parce qu'il y a l'actionnaire de trois actions, de trois actions, et il va se bloquer, on est contre le conseil d'administration, du conseil d'administration, il faut au minimum cinq actions. Cinq actions. Et encore, puisque l'actionnaire de trois actions, il est vice-président du conseil d'administration. Qui n'accepte pas le CSA ? Un grand président de la JSK. Qu'est-ce qui a fait la force du CSA ? Si ce n'était pas l'organisation, si ce n'était pas كلشي organisé, كلشي identifié, كلشي là-bas. Avec une bonne organisation, avec une bonne gestion, les résultats يكونوا ولا يكونوا. يكونوا ولا يكونوا. Avec une bonne gestion, le CSA, le protecteur de la JSK. حتى من حصل كرامة. Voilà, donc d awal i d-yewwi anda i d-yefka amkan le CSA di la JSK, le CSA, bien sûr, weḥd-s, la SSP weḥd-s, d acu yenna-d nekkini ad dirigeɣ le CSA, meɛna tiṭ nniḍen ɣer la SSPA, anda ma walaɣ ayen yeffɣen ɣef ubrid, ad s-iniɣ ḥbes. Voilà, donc d wagi d-yenna Mass Ayt Mulud. Donc neḍmeɛ l'essentiel, la JSK ad taf iman-is avec de nouvelles règles akk d wayen nniḍen. Uqbel ad nruḥet, bɣiɣ kan ad d-awiɣ, donc newwi-d ɣef Sṭembuli i d-yewwḍen, akka tettwalim dakini yesteqbel-it-id Kamal Ɛebdeslam, délégation n la JSK. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal akini, u diɣenni bɣiɣ ad d-awiɣ awal yiwen, tamezwarut ɣef les champions paralympiques i d-yewwin les médailles i tmurt n Lezzayer, akka tettwalim, Skandar Ǧamil Ɛetmani, Asmahan Buǧadar, Cirin Ɛebdellawi, Safia Ǧellal, Skandar Ǧamil Ɛetmani une deuxième fois, Kamal Karǧenna, Ɛebdelkrim Kray, Nasima Sayfi, Ḥusin Betir, Munya Gasmi, Walid Ferḥaḥ, Linda Ḥamri. Donc d wikini i d les champions paralympiques di Tokyo, i d-yewwin les médailles di Tokyo, donc les Jeux paralympiques. Akka teẓram ttilin les Jeux paralympiques, mbeɛd imi ara d-ilin les Jeux olympiques. Les Jeux olympiques ur d-wwin aucune médaille la délégation n tmurt n Lezzayer, 40 imyuraren neɣ inaddalen, 40 inaddalen i yerzan ar dinna, ddan yid-sen azal 200 n wid i yemɛawnen yid-sen, meɛna qqlen-d, leǧwab-nsen ttṣeffiren, ulac médaille. Tandis que wakini les paralympiques akini, umi nessawal les handicapés, nutni atan twalam wwin-d les médailles, s-iniɣ bravo, akka ten-id-tettwalim dakini. Nxeyyer-d kan tlata ttṣawer i d-yeffɣen, i d-nufa akkagi, mais on salue la performance-nsen. Umbeɛd, uqbel ad nemfaraq diɣenni, bɣiɣ ad d-awiɣ un appel à la solidarité i d-yeffɣen di Facebook, wakini, akka t-id-tettwalim dakini, d tawacult Takilt, taddart n Ayt Ɛmer, donc i d-igren tiɣri i les comités de village, mouvement associatif, et la PCD Ayt Buɛeddu, donc d wikini. Donc tawacult Takilt, taddart Ayt Ɛmer, akked l'ensemble des comités du mouvement associatif et de la PCD Ayt Buɛeddu, gren-d tiɣri bac ad ɛiwnen, donc Yazid Takilt, yesɛa 36 iseggasen di leɛmer-is, yuḥwaǧ en urgence ad as-xedmen une greffe de foie di la Turquie, ara ikelfen azal n 950 melyun. Gren-d tiɣri bac wi bɣan ad iɛiwen, ad ten-iɛiwen. Ad wen-id-fkeɣ kan dakini numruwat i d-yeffɣen. Donc il y a le compte CNEP, agence de Boughni, le RIB, akka t-id-tettwalim dinna, twalam numruwat n tilifun, tzemrem umbeɛd ad tḥebsem la vidéo, ad teṭṭfem ayen akini, ttṣawra akini, ad syiɣ ad smeɣreɣ le RIB akini, l'agence n Boughni, voilà, l'agence CNEP de Boughni, ṭṭfewt nnumru-yaki, neɣ rzut ar la CNEP n Boughni, dinna awit nnumru-yaki, ḍelbet bac ad tefkem ciṭuḥ n tedrimt, ad tɛiwnem ilemẓi-yakini, Lyazid, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Dakini akka tettwalim d nnumruwat n tilifun, ma tebɣam ad tkuntaktim, neɣ ad tkuntaktim tawacult-is, neɣ l'association i t-yettɛawanen, tzemrem diɣenni ad tessiwlem ɣer dakini bac ad tɛiwnem. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ma yeffeɣ-d kra n ujdid, ama d azekka, ama d slazekka, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, bien sûr, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal, ad wen-id-nawi isallen akkit ɣef wayen yeɛnan adal akked wayen nniḍen ar zdat. On va améliorer le travail-nneɣ, ad t-nvarier, ad d-nettawi aṭas n leḥwayeǧ, d acu, fkewt-aɣ kra n lweqt, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad nuɣal ɣer le fondamental-nneɣ, anda ad d-nettawi les supporters, ad d-ttawin ṛṛay-nsen, ad d-nettawi les artistes, ad d-nettawi imedyazen, mačči imyuraren, wid yettarun, ad ten-id-nawi, ad nettqellib akka des entretiens, bac ad tissinem tamurt-nneɣ, elle est riche, ma tebɣam ad d-tesɣimem yid-neɣ, ma d direct, les directs, ur bɣiɣ ara ussan-akini ad nexdem les directs, parce que ẓriɣ llan wid ḥman, ḥman idammen-nsen, ad aɣ-id-kecmen, ad d-inin yir awal-nneɣ, umbeɛd d nekkni ara iḥeṣlen. Alors nniɣ-as, il vaut mieux ad neṣber, ad neṣber ar zdat, umbeɛd ad d-nawi, bien sûr, ayen ilaqen ad nexdem les directs-nneɣ, ad nuɣal ɣer les directs-nneɣ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.